Masukko nai' lah, ada di ruang tamu itu nonton dan dengarko.